olmadan çok yapmışsınızdır tabii de. Ya gelen işte gören alıyor tabii. Haliyle görmeyince. Bunu artık böyle bir hobi olaya dönüştürdünüz. Sonra ticaret daha tam olarak girmiş değilsiniz. Tam ticarette değil yani. Bir masrafını kurtardığımı veriyoruz işte. Güzel. Boş kalmayalım diye. Ben bir şömine fırın, barbekü, kalorifer işimle uğraşayım da. Boş kaldıkça bunlar yapıyorum. Neyle uğraşıyorsun abi? Şömine, fırın, barbekü, kalorifer, gayrak kaplama. Bir sıva yapmıyorum ben. Evet. Gerisini hepsini Bu yapıyorum. kabak işine nereden başladın abi? Kabak işine dedik ya, aşağıda sorduk. Ha. Hoşuma gitti. 150 lira dedi. Evet. Önce çilek diktim. Ha. Aşağıda. Ha. Ev çok güzel yalnız ha. Bu Eski ev işte. şey soracağım. Nasıl bu sanatkar olmak nasıl bir şey? İyi bir şey. Ha. Nasıl başladın? Ne zaman başladın bu? Bunlara mı? Evet. Bunlara yeni başladım daha ya. Bir sene. Bu şömine mömine onlara. O 40 senedir böyle. Neler yapıyorsun? Biraz anlatsana şöyle. Seni yapayım? biraz dinleyelim. Seni tanıtalım. Seni tanısın sanatçıyı. İşte şömine yapıyoruz. Evet. Barbekü, Evet. kalorifer, fayans. İnşaat gibi biraz da. Evet. Lamba yapıyor işte başka. Evet. Lamba yapıyoruz. Nasıl işler? İşler nasıl? Güzel mi? Sen de. Her yerim bu. Ben tamam da ben içim İşler şu anda iyi değil. Ama senin dükkan yok, bir şey yok abi. Senin kiran yok. Bu bir şey işte yok. bu önemli değil. Öteki esas işler. Ama bu hobi olarak yapıyorsun sen Bu bunu. hobi, bu olsa da olur, olmasa da olur. Nasıl başladın? Bir gün böyle Hiç fark etmez benim için. sen marangoz musun alttan? Değil, inşaat Hiç fark etmez. Ama işte bunları yapman için de malzeme olması lazım. malzeme, iyi kötü inşaat malzemelerinden sprey, müprel idare ediyoruz. Malzeme olsa tabii, alet olsa daha güzel yaparsın. Evet. Daha düzgün yaparsın. Bu spreyle zımparala bilmem ne yap. Senin isim ne abi? Osman Osman soy isim? Kıy. Osman Kıy. Hayri Kıy senin neyin oluyor? Amcaoğlu. Ha, vay. O ben okul arkadaşım Hayri Kıy. Evet. Şey soracağım. Senin telefon numaran var mı? Ulaşmak isteseler sana. Var. Söyle. Aklımda tutamam ki ben. Numaran? Bakalım. 543 274 68 33. Bunlardan arıyordum ya bir şeyler yapmak için. Abi bunları hep sen mi yaptın abi? Onlar yağmurda kaldı da. Gel şunları sen mi yaptın şunu? Yok. Bunları kim yaptı? O hazırında. Yok ama buraya sen mi koydun dekor olarak? Bir hanım koyuyor. Abi. Efendim? Şimdi seni Köyceğiz'de kabakçı mı diyelim? El sanatları işini mi yapalım diyelim? Yok, inşaatçı değil. İnşaatçı ama hobi olarak da odundan masa mı yapıyorsun? Masa değil, kabakçı o deyince iyi olmaz. Ne diyeyim? Senin kendini nasıl tarif edersin? İnşaatçıdır. Şömine. Ha, Şömineci. Ha. Şömine fırın her şey elinden geldi ama elinden Biz de yanlış anlama da nasıl şapkan mapkan güzel mi? Güzel. Biz de yanlış anlama biz Kavakçalıyız. Kavakçalı'da yörüküz biz. Şimdi burada sen el sanatları yapıyorsun. Evet. Şömine yapıyorsun. Yörüklerde de herkes şey olsa yörük. Evet aynen abi. Ha yörük her zaman yörük Burayı kanalına bakar. yeri tarif edebilir misin? Bu değirmene giden, mezbaya giden yolda sağda. Burası Yeni Mahalle İnönü Caddesi. Yeni Mahalle İnönü Caddesi'nde şömineci desen, Osman Usta desen herkes gösterir. Evet sevgili dostlar. Parkın karşısında. Yeni yapılan parkın karşısında. Her şey gönlünüzce olsun. Kanalıma mutlaka abone olun. Osman Usta biraz önce numarayı verdi zaten. Telefon numarası. Arayın Osman Usta'nın istediğini isterseniz. Diyelim mi öyle? Ekleme yapalım. Çok güzel kahve de yapıyor Osman. Osman Usta'nın eşi yapıyor kahveyi. Çok güzel Evet, kahve. ben Eşi yapıyor. yapıyorum. Osman Usta mutlaka tanımanız gereken birisi Köyceğiz'de Yeni Mahalle'de. Oradaki videoda göreceksiniz. İnanılmaz farklı değişik sanatın
böyle çok ince sanat yapmış orada, gördün mü o şu Görmez olur şeyleri? muyum? Muhteşem. Evet, sen ne diyorsun? Beğendin mi Osman Usta'nın Ben sanat? güzel Bir sanat... peyzajcı olarak. Sen peyzajcı mısın o zaman? Yok, dekobajcıyım ben. Hakikaten mi dekobajcı? Ben de ahşap sanatıyla hakikaten uğraşıyorum ama gördüğüm en muhteşem şu zamana kadar ya bir nimetten adam sanat oluşturmuş. Bu Evet. güzel bir durum. Söylemek istediğin başka bir şey yok herhalde. Konuyu kapattın mı? Ne yaptın? Alışverişin dışında kahve içmeyi muhakkak. Sen nasıl, kendinize yan tarafı yapın. beğendin mi? Bayıldım. Eşi de, Osman Usta'nın eşi de hayvancılık yapıyor. Evet, Kabak. Kabak Ali var bizim orada. Amcam benim, Kabak Ali. Kabak. Evet sevgili dostlar, her şey gönlünüzce olsun. Gününüz güzel geçsin. Köyceğiz'e gelirseniz yeni mahallede şömineci Osman Usta. Osman Usta çok ilginç bir karakter. Mutlaka yerini görün derim.